بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Aijja 5 tarík Me 2020, Mongolbar. Arkan Times ottu añí onorar bái Jafor Arkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Foila cúrut añí de asé diyan ekkán hotá hoiyum, ziín niki ehónor thaimor mazé añára Rohingya zati duniya yíanor mazé asé de héçe bútore bout dec ókkolor mazé foóñsi goi. Dec híinor mazé añára rifuji hísafe así. Ar híine kisím be kisímor tokolifot así de hían beggíne hoi fare de héçe bútore híin lamba hotá no hoiyum. Héçe ze honó zagat foóñsi goi de héçe añárar hodún de asé uggúa komiti bañdé, uggúa murubbi hísafe ói zagói, zeilla niki Bangladecór mazé sailé rifuji kempor mazé mazi ókkol buli hoilé. Ar héilla oinno dec bidece hoilé uggúa hotá, honó uggúa community leader hoit faro, antóile honó uggúa, zibá niki añárar koum asé, ibáre uggúa somalibélla, hóraf hamottú basaibélla, yá honó ekkán kessú, zodi ijtimai hamot dóite gile, híanor mazé fúañti milazula gorí diyére solafira goríbélla, ar zodi cóñço moñço guragara honó ekkán hátá hosuri óiye dóite gile, híanoré keéngorí buz dibo, híanoré keéngorí bisar gorí dibo, eilla kessú ham ókkol goré de héçe bútore añárar kessú manúic ókkole zimmadari fada asé. Tóile añárar Rohingya zatiye kessú kessú manúic ókkole zimmadari híinoré sóiyi gorí adai no gorér buli hoiyére cekayet ókkol tulé de asé. Héilla ar hodún manúice hoó de ki no, hítara misá hotá hoó de, cekayet goré de bena kosuri, zimmadariré furussat adai goré. Hoóilla zimmadari hían hoitó gile, foila cúrut hoiyum de ki, kessú zodi honó oinno decóttu hórat zakat, oinno maincé oinno koume zodi hórat zakat de, dóito gile, híin tuáñrar koum ziín niki Rohingya zati asó, hítara perecanit asó, tuáñra rifuji dil gorí asó, tuáñra híinoré taksim gorí do, híinoré bari do goi tuáñrar koumor bútore. Héen hoiyére hodún mal saman aiyé uggúa hotá. Tóile eçé fúna za de mal saman híinoré bóle kessú kessú nizor egana gucthíre saiyére di féle, ar kessú nizor foriso ókkolóre saiyére de. Héilla kessú hárkot ókkol, héilla kessú mamala ókkol óiyer aiyér hoó de, héilla kessú ciz ókkol añárar hanor mazé dhoilla bodhilla aiyér. Aró manúic ókkole añáráre hoó de ki tuáñra inor babote kessú no kiyá hoó. Te cekayet ókkol hás gorí Bangladecóttu bicí, ar híya baade añára ze decót así, hé decór mazé yó añárar uggúa zibá niki añáráre somalibélla buli hoiyére e decóttu uggúa zimmadari banaiyére jaliya buli hoiyére diyé de asé, hítararé yó, hítarar cekayet ó. Héilla oinno dec bidecór mazé asé de añárar zedukkún niki héilla parti ókkol, héilla tanzim goré de komiti ókkol asé, tarar cekayet ókkol aiyé. Ar manúic híine zodi héilla ham ókkol gorí aiyé dóito gile, híinoré añára honó, honikké, honó muikkáttu action loi fariyum de, yani híinoré añára sáza di fariyum de, híinolla honó ekkán kessú gorí fariyum de, eilla ham honó añárar bútottu, añárattu honó nái. Toi iín ze ziyán kosuri goré, ze ziyán, zar imandarir bútore te zodi no táke dóito gile, ek nombor imandarir hotá hoito gile, tuáñre Allar mazé de asé duniya yíanottu de feçáiye, duniya yíanor mazé de feçáiye de héçe tuáñre hoó de ki tuñí ebadot goró, Allar ebadot. Toi Allar ebadot no goró dóito gile tuáñlla kiyamotor din ki sáza asé de híanor beggín fottí din waz nosiyot ókkolor mazé fúnor. Tóile tuáñre tuñí zodi numaz dua no foriyére, tuáñre tuñí zodi bemakka hóraf hamot muktala óiyére táikko dóito gile, tóile tuáñre tuñí nainsafi gorór. Héilla honó ekkán zimmadari faiyé dóito gile, híanor nainsafi hoilla de, híanor sáza hoilla óibo de kiyamotor din. Híanor bodola ki faibo de? Ar híanor mazé zodi sóiyi gorí ham gorí diyé dóito gile, manúic híine hoilla goríyére de asé, hoilla híbaye hasanat ókkol, hoilla suwab ókkol, hoilla munafa ókkol, hoilla faida ókkol faibo de. Inor babote kessú añárar uggúa cék, zibá niki Cék Habib Mozhar, zibár añára alhamdulillah waz nosiyot ókkol añárar Arkan Times ottu tulé de asé, onora fúni faror din daily, alhamdulillah mehénnot ókkol gorér, din dórmo loiyére hédmot ókkol gorér, Allar rahámot gorouk híbare. Toi añára aijja híbar fúañti hotá hoiyum. Cék, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allahu jalla wa ala añára onorar ruza, nomaz dua Allah kobul gorí louk. Onora juhud goródde yián Allar mazé jaza douk. Amin, Cék. Cék, añí ekkán hotá fusálloiyum de, zodi onoré, añárar koumor bútore añár eggúa hotá, añí arekzonor bazá kéla diyum. Añáre zodi honó ekkán zimmadari diyé de óite gile, honó zagattú añí ekkán zimmadari loiyí de óite gile, híanor zimmadari, foila nombor zimmadari kessú mal saman baçi dibar zimmadari ekkán hotá. Añí zodi mal saman híinore zodi ze tará muhtajin asé, sóiyi mutabek zodi no gorí de óite gile, híanor añálla jaza ki asé? Ji. Te yián to onoráre foila e Romzan mac ibát amol goille Allar mazé mudaaf, debol debol ajor de. Ji. Te ibá uggwá fursot. Ji. Romzan mac fursot, nizor kessú ebadot gorí ar kessú ehsáni goríbolla fursot. Ji. Ehsáni tiañ foicá loi asé, kessú hidmot loi asé. Ji. Asolor mazé Allar mazé zaré kobul gorílo, manúic ei ham ín gorí fare. Ji. Ham ín goróiya ibá akol mon ar zonolla bála saá de endilla hikmot wala. Ji. Yiánor ajor beci boro. Ji. Rasulullah aláihis salatu wassalam endilla ham ínore Ji. sodokar tobkar mazé raikké. Ji. Duwa maincóre milai diyé. Ji. Endilla maincé nomaz foredde, ruza dóredde, sodka goredde, ei ham ín beggúnor bodola. Ji. Ar Rasulullah aláihis salatu wassalam hoódde, Ji. ألا أخبركم, tuáñrare hóbor di né, hoói né, Ji. درجة الصائم, ruzadaror doroja, Ji. nomaz foredde tarár doroja, sodkar doroja, إصلاح ذات البين. Ji. Maincóre milai don, maincóre thík goron, maincóre hidmot goron. Ji. Endilla uggwá imam hoódde, Auzai hoódde ibá, Ji. uggwá hain. Ji. Duniyar mazé hain maron mazé afzol hain. Ji. Maincóre hidmot, maincóre islah. Tóile ham yián, subhanallah, dhoóñr ham. Ji. Ham yián goróiyattú rezamondi Allar raa foribó. Ji. Ajoror niyot táa foribó. Ji. Ar ita añár koumore ze murobbi ókkol asé, tarare kessú wosiyot. Ji. Itattú tawadu wala ówa foribó. Ken? Nizor nofsore ar zonottú aró usol no tára foribó. Ji. Zen usol monzilot óibo, zedún óibo, zedún tiañ foicá zettór mutto wala óibo. Ji. Íba yá ar zedún koumor hidmot goijjé de óibo, ehsáni goijjé de óibo, íbattú tawadu. Beggún ek borabor. Nizore aró cóñr hín tára foribó. Hín gorí zodi solile, Ji. tokobburi, borai, fokorai ba dilor mazé no táibo. Ji. Ar kessú wosiyotor bútore, Ji. yani, heros gora foribó de maincóre keéngorí milai di faribó, Ji. ek hotát keéngorí raái faribó. Ji. Ar ziyán sis nizolla fosón nai, Ji. ze honó sis yían ar uggwá nizor báiyolla fosón gora foribó. Ji. Ar ziyán naki nizolla nuksan, yían gom nola, yían ódde koumolla, yían ódde tarare hefazotolla bála. Ji. Te fiyárar babot Allar Kuran zikir goijjé. Ji. يا أيها النمل ادخلوا مساكن, ó fiyára ókkol, golo, golo. Zar boitta ze añárar borottú fikir gora foribó. Ji. Endilla tarattú kessú golot bair, tara ham gore. Ji. Tarattú golot bair. Ji. Tarattú amanotor sáte ham gora foribó. Ji. Sáte ham gora foribó. Ji. Tara ham yián dhoóñr. Ji. Ar tó insane tarar endilla ham gorór halot deikké de óile, Ji. tarar uore ki asé, ki gora foribó? Ji. Tarattú nosihot. Ji. Allar nobiye gura dinore hoiyé de الدين النصيحة. Ji. Añárar din furussa nosihot hoiyé. Ji. Toi hotá to hamot insan hodin tobi'i tarattú kessú golot bair. Ji. Etolla Allah hoódde, "وإذا قلتم فاعدلوا كان ذا قربى." Tuáñra hotá hoite uzu gorí hoiba, tuáñra egana óile uddúa. Ji. Engori Allah de icára goríbo. Ji. Kessú egana, kessú fuañijja, kessú jiyan, ítarar ikká din za. Ji. Tuáñ bara maze ók, insafot ók, etolla Allah húciyar gorí. Ji. Ar tu dua sabar de, Allar maze beci faisala goijjé. Uggwá hadis, ajib kisim hadis. Ji. Hoódde tinnwá kazi, tinnwáttu hoódde duwá jahannamot zaibo, Ji. uggwá jonnotot zaibo. Ji. Uggwá jahannamot zaibo. Hoódde uggwá iye azanor maze faisala goijjé de. Ji. Kessú añárar bútore no zaniyóre faisala gore. Ji. Te íba jahannamot. Ar kessú zaniyóre ói fari badi, mane batil ikká tanni. Ji. Íba jahannamot. Ji. Honnúa jonnotot zibá hókkan zani uzu faisala goijjé. Ji. Íba jonnotor mazé. Ji. E arekkán mumin hoóde ítarattú amanot, amanot yián kiyamotor bútore. Ji. Óiya uçí zaibo de amanot. Honó ekká ham zibá mustahek no íbaré raikká zaile, ji, mane ham yián amanot loiyóre gorá no za. Ji. Allar nobittú sual gorá giyé amanot hoóde ki? Ji. Hiyanot hoóde yián ki? Zar ze mustahek no, ji, íbaye faile mane hiyanot óiye. Ji. Yián tuáñí añár koum boro boro murubbi ól, taráre hoóidde Allar mazé tuáñráre jaza khair douk. Ji. Zeddúr kucíc gorí faro, eddúr gorí ore, gorí ore zo. Ji. Te honó kessú golot bair óile, ji, ki gorá foribó, zaiyóre nosíhat foribó. Ji. Yiántu ahérittu onoré ekkán bicí hadis, bari ekká hadis. Ji. Rasulullah aláihis salatu wassalam, salatu wassalam. Waz-zann, iyyakum waz-zann, hóbordar, hóraf guman goríba, ar zonor uore hóraf niyot raikíba, iyyakum waz-zann, fa innaz-zanna akzabul hadis. Ji. Hóraf guman gorí, ji, uba ibe en goijjé de malla, uba en goitto saiyé de malla, uba en hoito saiyé de, itara en gorer, on gorer, hákikot hoi no fari, hotá hodún hoóde in, ji, Rasulullah aláihis salatu wassalam de jutar bútore bicí sokto jutar, ji, akzabul hadis. Ji. Tarár bútore bout endilla. Ji. Kessú hoi no fari, ji, amma ze, yá to hone diyé de, kiyére diyé de, ar hondilla gorí di faijjé de, tarár hodún aiccé de, in hoi no fari, bura guman gore. Ji. To bura guman gorónor duara itara sokto jutar mazé fore. Ji. Yiánore Allar nobiye húciyar goijjé. Ji. Alhamdulillah, yiántu, hoóde la yahillu li muslim, honó uggwá musolmanor uore yián halal no de, ji, ar uggwá báiyor uore hóraf guman gorón. Ji. Zodi endilla dehá lagileyó, ji, hoóde tuñí bála uzor só, yián Allah goi hoitó saiyé de Allah, endilla hoitó saiyé de Allah, endilla uzor són, zetún foijjonto tuñí teyakkun yakin no fo. Ji. Munafikkar haslot, ze honó ekkán siz ete uzor no sai, ji, ete hóraf guman goríbo. Ji. Yiántu añí onoré eddúr ar kessú zodi one fursot dile, ji, añí kessú hokkán akhlakor babote, yani ki ki siz, añáttu murubbi ókkolottu gorá foredde, in. Ji, jazakallah khair, Sheikh, one mashallah, hotá hoiyé de bicí kimoti hotá, ar dase Allar Rosulor hadis loi hoiyó hotá, Allar Rosulor Kuran kitab loi hoiyó, alhamdulillah, bicí cúkuriya onore. Te one arekkán onor dase zin niki message hísabe, onor nosihot hísabe, one ziyán hoiba, yián hoóna meherbani gorí. Murubbi ókkolottu, ji, añára zettót, yani torbiyot faiyé endilla kom. Ji. Kessú torbiyot faileyó, ji, kessú elóm sára noóile endilla for endilla kessú aiccé hísabe, ji, añára ókkolor ekkán wosiyot de, zin zin boro bonibo. Ji. Tarare nizor uggwá elómor, yani bec óibolla kessú dorat, kessú akhlakor babote tarattu cíkon sa, bec goron sa. Ji. Kiyá tara híyan loire hídmot gorí faribán. Ji, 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 ji. Te bútore, ji, maincé fosón bútore, ji, nosihot, am fam gorí nosihot. Ji. Zare hoó foré ibare zaiyóre nosihot gorón. Ji. Endilla maincé ar zonor golot dóñr gorí de yián de asé maincé fosón no goré. Ji. Boi tobiyat. Ji. Dóñr no gorón. Ji. Ar uslub, ziyán niki muúntu dhang gorí zaiyóre, tuñí en goijjó, folana en goijjé, sisi ba ina fosón, Imam Shafi'i hoódde tuáñttu añáre nosihot goittó mone óile, emikká loi zaiyóre hoó. Ji. Dóñr gorí alanan hoón, yián añárar Islamor torbiyotor bútore no. Ji. Hás gorí dóñr dóñr maincór, hedayot, dóñr dóñr, tarar babote ki nosihot goille tarare hásor maze hoón. Ji. Ar hodún siz, dhang gorí ore aib boyan no gorón. Ji. Hoile iso. Ji. Allahu jalla wa ala, in jaakum, aile hono zon hoito, ji, fatabayyanu, tuáñra ekkán tabayyun, tasabbut goró. Ji. Ar boro ók, cóñço ók, ji, tarattu golot bairi, honikka boyan goijjé, tuñí yián goró de endilla, ji, en en de asé dahá zara, en hoile, ji, yiánottu loti aiyon. Ji. Aró boro ói ken, aró gorí zaiyum en hoón no hoón. Ji. En hoiyóre uzzar mazé muúmikká no zon, ji, firi ai zon goi. Ji. Ar Kuranor mazé Allah hoilé in añára goijjí de, óra hoilé no falana goijjí de, en no. Ji. Ódde de nisbot añárattú óiye maf son. Ji. Bála óile añára beggúnottú óiye, alhamdulillah, en hon. Alhamdulillah, ji. E maincé uggúa am fam maincóre uggúa ador muhábbot gorón. Ji. Ze honó ekká hamot. Ji. Yó beggúnore ador muhábbot gorón. Ji. Honó zonore hekarot no goriba, honó zonore hísa no goriba. Am fam gori beggúnore dhahó, beggúnore hotá hoó, beggúnore ador goró. Ji. Ar ehteram ó gorón. Ji. Beggúnore ehteram gorón. Ji. Ar ham goródde eçé zedún añárar becbak añárar koum ham goródde Allar waste, Allah, Allah kobul gorí louk. Ji, amin. Himmot, himmot, himmot musol gora foré, kessú cúkuriya diya foré. Ji. Murobbi ókkole in no zane. Ji. Kessú ji. Ai fanda gori, ben gori, falana no gore, dosana no gore, gojji berekana tor cúkuriya. Tuáñra jazaye khair douk, Allar endilla dua. Ji. Hom faza. Bilkul. Endilla nam ziba dawot asé, noóile dhaha asé. Ji. Zen ekzon duizonore haza dilla, tuáñti ham goródde beggúnore ek borabor goríyore hamor mazé córik goron, dhahar mazé córik goron, ji, matar mazé yó bála goríyore maton. Ji. Ei kessú adab akhlak, ji, añára zodi endilla muamala gorí de óile Allar, ji, añárar amolor mazé hot dibo. Ji. Ar asól hotá óiye de, ji, uggwá salaf hína hot de. Ji. Tuñí zodi hamor mazé ji, ikhlas no goró de óile, ji, la tata'an, duk no goijjó. Ji. Tuñí zodi hamor mazé Allalla no goró de óile duk no goijjó, yíanor fol, yíanor ajor nai. Ji. Fottí ekzone ze honó ekká hamot lamiba, ji, Allalla háles gorí. Ji. Ei duniyai saibolla no, ji, maincé saibolla no, ar kessú duniyai saibolla no. Zeéne fare éne nize íntu dur tákon, sáta íntu. Ji. Maincóttu dure tákon, hotá hoóre aibó de íntu dure tákon. Duniyai yíanottú zeéne fare éne musalim, yáni añárar honó sis nai, ji, na hotá, na honó hók, zon. Ji. Yían óiye de behétor, yían óiye de kamiyabi. Allahu jalla wa ala añára beggúnore duniyai yíanottú zuhud, honó hók sára, honó zulum sára engori añára loi zouk. Amin. Jazakumullahu khair. Amin, amin. Jazakallahu khair, Sheikhana al-Fadil. Allah yahfazak, inshallah. Añára duniyai yíanottú, ji, añára duniyai yíanottú Sheikh, beggúnottú zagói foribó. Honikka táki no faijjum. Añárar asé, añára eriyar amol zedukkún niki emtehán duniyai yíanor mazé, asila ókkol, ikhtibarátor habos ókkol di feçáiye de héinla hísab añárar ibá duniyai. Zeilla gorí añára gorí zaiyum, héinla gorí óre notija ókkol faiyum. Héinla hísabe de asé, onor hotá mutabek héinla hísabe zodi añára gorí zai de óile, inshallah, añáralla buli fore zaiyóre faida óibo, duniyai yíanor mazé honó faida no óibo. Ji, ji. Duniyai to bodola dibo Allar. Ji. Hatta, hatta ji. Allar mazé duniyai mazé bodola dibo. Ze honó zone ihsani goijje. Ji. Ihsani bodola kafer to mumin ore duniyai dibo. Ji. Kintu mumin ore akhirot dibo, duniyai to dibo. Kafer ore duniyai mazé di félaibo. Ji, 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 mashallah. Honó zon Allar bonda ólore ihsani goijje, ji, Allar mazé bonda ibare ihsani goijje. Añárattu Allar bondar loi cúndor muamala gora foribó, ín Allar bonda. Ji. Te Allar mazé añárar loi cúndor muamala goribo. Ji. وأحسنوا، ji, كما تحبون أن يحسن إليكم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد. وعلى آل محمد كما صليت. جزاكم الله خيرا. جزاك الله. السلام عليكم.